So karon kay mur magganahan ta mukaon og Chicken Joy sa Jollibee. Tara ubanin ko ninyo guys, palita. Hala kadakos buyog oy. What? So karon maniid sa tong palibot kay murag nakita tag maayuhon. Tokar ta pug ka ha. Focus sa Chicken Joy goy. Pug nakapalit na gyud ang aliwas ay. Dako kay ngisi atong ililion me. Kisik-kising manok sud sa packet to. Wow. Yummy. Kini lami kay spicy. Init-init atong lubot inig kalibang ba. Gutom na guys. Kubkub na ta. Spicy. Kalami. Uy!